Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinanggih malih kalian kula Yuyun Sri Nurani. Sakmenika wonten ing piwulangan bab 3 kelas dosa semester setunggal ngenani bab pawarto. Para siswa, kompetensi dasar yang harus kalian kuasai yaitu yang pertama adalah menelaah teks pawarto, kemudian yang kedua menanggapi dan menyajikan sinopsis teks pawarto. Untuk mencapai kompetensi dasar tadi, maka ada beberapa indikator yang harus kalian capai dalam pembelajaran kali ini. Yang pertama adalah kalian harus mampu menyebutkan struktur dan kaidah pawarto. Kemudian yang kedua, menemukan pokok-pokok isi yang terkandung dalam pawarto. Yang ketiga, membuat pawarto sesuai dengan struktur dan kaidah. Yang keempat, membacakan teks pawarto karya sendiri dengan lafal, jeda, dan intonasi. Pangertene pawarto yaiku informasi ngenani sawijining prastawa kang dumadi diwartakake lumantar wujud cetak, siaran, internet, utawa saka pirembugan marang wong liya utawa pamireng. Kalau diartikan dalam bahasa Indonesia, pawarto itu artinya berita, yaitu informasi mengenai sebuah peristiwa yang terjadi, diberitakan melalui wujud cetak, siaran, internet, atau melalui diskusi kepada orang lain atau pemirsa. Titenan pawarto yaiku siji, tinemu ing akal utawa penalaran logis. Nomor kalih, informasi pepak kang jumbuh karo rumus 5W1H. Nomor 3, struktur basa trep. Nomor sekawan, diksi trep ora ambigu. Nomor gangsal, narik kawigaten. Nomor 6, basa kang nengsemake. Artinya, ciri-ciri berita atau pawarto yang pertama adalah masuk akal atau penalaran logis. Kemudian yang kedua, informasi lengkap yang sesuai dengan rumus 5W1H. Kemudian yang ketiga, struktur bahasanya pas. Yang keempat, diksi atau pemilihan katanya pas, tidak ambigu. Kemudian yang kelima, menarik perhatian. Dan yang keenam, bahasa yang digunakan itu menyenangkan atau menarik perhatian. Salajengipun inggih menika perangan pawarto. Ingkang pertama inggih menika headline utawi judul utawi irah-irahan. Ingkang nomor kalih deadline utawi batas wektu. Ingkang nomor 3 lead utawi teras pawarto. Ingkang nomor sekawan body language utawi surasane pawarto atau bahasa tubuh. Ini adalah bagian-bagian dari berita. Ada headline, deadline, lead, dan body language akan kita bahas selanjutnya. Ingkang nomor setunggal inggih menika headline yaiku irah-irahan kang gunane kanggo nomor setunggal nggampangake pamaca ngerteni pawarta kang bakal diwaca. Ingkang nomor kalih nuduhake pawarta kang dianggep wigati kanthi werna-werna aksara utawa gambar. Artinya, headline yaitu judul yang berguna untuk yang pertama, memudahkan pembaca untuk memahami berita yang akan dibaca. Kemudian yang kedua, menunjukkan berita yang dianggap penting yaitu dengan berbagai macam huruf atau gambar yang disajikan.
Salajengipun deadline inggih menika nuduhake papan kadadean lan jeneng media massa. Jadi di sini menunjukkan tempat kejadian dan juga nama dari media massanya. Salajengipun lead inggih menika biasane katulis ing wiwitan pawarta utawa ing paragraf kapisan. Bab iki tinulis amarga minangka perangan kang wigati saka pawarta kang nemtokake saripati pawarta lan nggambarake sakabehane pawarta. Artinya, lead ini biasanya ditulis di awal berita atau di paragraf pertama. Jadi bab ini ditulis karena merupakan bagian yang penting dari sebuah berita yang menentukan saripati atau inti dari sebuah berita dan menggambarkan semua berita yang ada. Ingkang nomor terakhir inggih menika body language, yaiku surasane nyeritakake prastawa kang diwartakake kanthi basa kang cekak. Jadi artinya adalah isinya itu menceritakan peristiwa yang diberitakan dengan bahasa yang cekak atau singkat. Baiklah, para siswa, saklajengipun menika unsur-unsur pawarta. Wonten 6 inggih menika kaping setunggal what, artine apa? Who, sapa? Where, ing ngendi? When, kapan? Why, kenang apa? How, kepiye? Atau unsur-unsur pawarta ini biasa disingkat dengan 5W1H. Salajengipun sifat-sifat pawarta ingkang nomor setunggal aktual, kalih jarak, 3 penting, sekawan akibat, gangsal congkrah utawi konflik, nomor 6 tintrin utawi ketegangan, nomor 7 kemajuane inovasi utawa owah-owahan teknologi, nomor 8 emosi, nomor 9 humor. Jadi ini adalah sifat-sifat berita, ada 9 di situ. Di antaranya adalah aktual atau baru, kemudian yang kedua jaraknya, jauh atau dekat, kemudian penting, kemudian merupakan sebuah akibat, kemudian yang kelima ada konfliknya, yang keenamnya ada ketegangannya, kemudian yang ketujuh itu menunjukkan perubahan teknologi atau kemajuan teknologi, kemudian yang kedelapan ada unsur emosi di dalamnya, dan yang terakhir ada juga unsur humor. Nilai pawarta ingkang nomor setunggal cepet yaiku aktual lan pas wektune. Nomor kalih nyata yaiku informasi babagan sawijining fakta kang kadadean nyata. Nomor 3 penting yaiku sesambungan karo wong akeh. Nomor sekawan menarik yaiku bisa narik kawigatene para pamiarsane. Artinya bahwa nilai-nilai sebuah berita itu yang pertama adalah cepat, yaitu aktual dan pas waktunya. Kemudian yang kedua nyata, itu bahwa informasi itu merupakan sebuah fakta yang terjadi dari sebuah kejadian yang nyata. Kemudian yang ketiga penting, artinya adalah berhubungan dengan orang banyak. Dan yang keempat menarik, artinya bisa menarik perhatian dari para pemirsanya. Salajengipun etika kangge nulis pawarta. Wonten kalih inggih menika kaping setunggal objektif. Tegese pawarta ingkang tinulis itu kudu ada dasar fakta utawa data kang saknyatane dumadi. Artinya bahwa berita yang ditulis itu harus berdasarkan fakta atau data yang sebenarnya terjadi. Ingkang nomor kalih cover both side. Yaiku pawarta iku kudu imbang, aja apa sisih, luwih-luwih nyebutake pihak-pihak kang ana sesambungane karo pawarta kasebut. Artinya adalah berita itu harus imbang, tidak berat sebelah,
terlebih menyebutkan pihak-pihak yang ada hubungannya dengan berita yang disampaikan. Baiklah, para siswa, ingkang pungkasan inggih menika teknik kangge nulis pawarta. Wonten sekawan poin ingkang kaping setunggal, pengorganisasian utawa nglumpukake fakta utawa data. Nomor kalih, nemtokake teras berita utawa lead. Nomor 3, milih tembung-tembung kang jumbuh karo pawarta. Gunakake alur kang runtut, aja molak-malik utawa dienjah-enjah utawa dilompati supaya ora bingungake pamiarsane. Ingkang nomor sekawan, ngawiti nulis kanthi jenjem lan temenan. Artinya, langkah-langkah di dalam atau teknik di dalam menulis berita yang pertama adalah pengorganisasian atau mengumpulkan fakta atau data. Yang kedua, menentukan teras berita. Kemudian yang ketiga, memilih kata-kata yang sesuai dengan berita, menggunakan alur yang runtut, tidak bolak-balik atau dilompat-lompat, supaya tidak membingungkan pemirsanya. Dan yang terakhir adalah mulai menulis dengan cermat dan benar-benar atau sungguh-sungguh. Para siswa mengkaten piwulangan bab 3, nggih menika materi pawarta, mudah-mudahan berkenan dan bermanfaat. Selamat belajar tanpa batas. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.